Jogu entre Klube Moxila FC ho Asa FC sei hala'o loron aban, no Moxila FC garante sei halakon Asa FC ho skor tuir minutu ne'ebé determina. Klube Asa rasik prontu ona no preparadu hasoru Klube Moxila FC iha kampu iha Kopa FFTL nian. Klube rua ne'e deklara liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun Xanana Sport Center, sesta-feira loron 10 fulan Maiu tinan 2023. Asistente treinadór Moxila, Evan Baste husi Moxila FC hateten, primeiru jogu ne'e la'ós fasil, maibé ho garante katak hakarak ka lakohi tenke manán, tanba Moxila FC nia jogadór barak mak selesionadu iha ekipa nasionál, joga iha liga, ho ekipa refere iha jogadór ne'e mesak forsa maka'as. Kona-ba garantia jogu manán, ami mós rekoñese katak ami jogu primeiru jogu, ami-nia pool ida-ne'e, i ita hatene primeiru jogu ne'e la fasil ba ekipa hotu-hotu. Maibé, hakarak ka lakohi ami garante tenke manán. Tanba ami-nia ekipa, ami-nia grupu ida-ne'e, ami-nia pool ida-ne'e, iha ekipa ne'ebé maka forsa, ho jogadór kada ekipa ne'e forsa. Hakarak ka lakohi ami garante ami tenke manán iha jogu. Mínimu liu ami empate. Ba ami-nia ekipa Moxila FC, aban ami sei tun ami-nia ekipa ida ne'ebé mak kompletu. I bele hatete katak ami-nia jogadór sira-ne'e, maioria maka joga iha liga. Maioria maka joga iha liga timorense. Jogadór estranjeiru. Estranjeiru ami mai la ho jogadór estranjeiru, ami mai ho jogadór lokál. Bem, ami rekoñese Asa, ekipa ne'ebé maka maske foun, maibé jogadór ne'ebé maka iha, jogadór ne'ebé maka profisionál hotu, iha jogadór, kapitaun selesaun nasionál ne'ebá, iha mós ita-nia, iha treinadór mós di'ak ida, treinadór ne'ebé maka husi Makau, foin mak fila fali mai. I ida-ne'e mós ami la anggap remeh ida-ne'e, i ami mós tau hotu atensaun ba ida-ne'e. Entaun ami ameasadu lae, maibé ami tau hotu atensaun. Iha fatin hanesan, komisaun organizadór ekipa Asa FC, Salvador hateten, ekipa Asa FC mós iha preparasaun di'ak ona, hein hasoru ekipa Moxila FC iha loron aban, iha Kopa FFTL tinan 2024. No ekipa garante katak, sei manán iha loron aban, maske sira ho klube ne'ebé foun, maibé konfia jogadór sira. Asa FC mós rekoñese katak, Moxila FC mesak jogadór kualidade de'it, tanba ne'e ekipa Asa antisipa nafatin, maibé ho optimista hodi hatudu jogu ne'ebé kualidade iha loron aban. I ami ekipa Asa rasik, ami preparasaun, ya, mais ou menus ami iha preparasaun ne'ebé di'ak atu hasoru ekipa Moxila iha Kopa FFTL tinan ida-ne'e. Ya, ami mós rekoñese katak ami ekipa Asa, ekipa ne'ebé foun, maibé hetan oportunidade para atu tuir Kopa FFTL iha tinan ida-ne'e, ne'ebé ami mós garante katak ami tenke iha preparasaun ne'ebé di'ak hodi hasoru jogu aban nian. I ami rekoñese katak Moxila ekipa ne'ebé forte, tanba nia iha jogadór ne'ebé barak mak joga iha liga, i jogadór barak mós inklina an iha selesaun, tanba ne'e ami mós antisipa nafatin ba ekipa Asa, maibé ami optimista sei hatudu kualidade jogu ne'ebé di'ak iha jogu aban. Kona-ba atu garante jogu atu ultrapasa iha faze grupu ami nian, ami garantia, ami, se ami esforsu, ami bele ultrapasa iha faze grupu. Tanba iha hanesan ohin husi Moxila rasik hatete katak iha ami-nia grupu ne'e, iha ne'e, iha ekipa ne'ebé forte no iha jogadór ne'ebé kualidade barak iha ekipa hotu, ne'ebé ami la anggap enteng ba ekipa hotu-hotu, maibé ami fiar ho ami-nia prosesu no esforsu atu bele ultrapasa iha faze grupu ne'e. Garante ka Ba skor atu manán Moxila, maibé ne'e ida-ne'e ami labele promete, 90 minutos mak bele determina atu manán ekipa Moxila hira-hira, depois mak ita haree rezultadu aban. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.